2016 Nexia 2 Cross 1.5 motor probegi 120 000. 120 000'dan өтті. Чехол поликлеп бар екен машинада. Краска? Краска алғандай. Алғандай? Шірек жүздер дейді, а? Ой, үк көбетлер ма? Үк көп паруқлар сенде дейді саған. Мотор? Нормалсы сен дейді. Жин алмады ғой, а? Мотор бір ашылды. Бір ашылды, а? Неше дедік, пробег? 120 000. 120 000. Метаны бар. Ланжерон? Ланжерон таза өзінікінде. Ланжерон өзінікінде тұрды дейді. Легенда машиналарға. Комментке жазып кетің, Nexia 2 легенда деп. Мета нешелік? Жүзлік па? 90-лық. 90-лық деймін. Сопас күндер бар. Тотқан екен. Қанша айтамыз бағасын? 85. Олатың қанша болады? Келсеміз дейді. Телефон нөмір? 99. 770. 96. 34. Догер бола ма? Тек нақа дейді. Қызғын болса көріп өсілер. Ассалому алейкум, Қарабастан Республикасы халқы. Біздерде Ташкент Моторс дилерінің Нүкіс филиалы ашылған. Қазіргі уақытта біздерде тайын тұрған суманы ашып кететін машиналардың бірі Бау, Долфин, Jack M3, Jack M4, Фатон, Ямаса, Jack Sunray машиналарымызды сумана ашып кетсеңіз болады. Бізде адрес бұяғын түсіндіріп өтсек, Аллая Досызаров көшесі, Калинин көшесі дейміз. Ал бұяғымыз болса, Чымбай Чайхана көшесі деп айтамыз. Екеуінің кесіскен жері, яғни айтқанда, екінші мечколы қарама-қарсы жеріміз. Арқайын кеп, сол машинамен кеп тұрып кетсеңіз болады. Басқа да сұралар болса, төмендегі нөмерге хабарлассаңыз болады. 2009 Nexia 2-ден көреміз. 1.5 мотор. Краска? Юкпеде. Тек юкпеде. Страшный емес қой, а? Иә. Удар жоқ. Пробегі? 180 000. Жиналды. Кондиционер бәрі істейді. Істейді, а. Метан газы бар. 90-лық па? 100-лік. Ланжерон? Ол жақтар саз ба? Қара топтаза болып тұрған екен. Расход жоқ дейді. Шұғыл бөлікте бар машында. Бағасы? 60. 60 бітетін жер қанша қалады? Азымас қайтамыз. Азымас қайтамыз. Тогір? Жоқ. Тогір жоқ. Телефон нөмір? 99. 99. 182. 186. 5582. 5582. Қайыр машина? Кегелдің машин. Ал қызғана болса хабарласамыз. 2009. Nexia 2-ден көреміз. 1.6 мотор. Қандай? Краска? Краска освежитель болған. Освежитель болған. Олар болмаған ғой? Жоқ, Канташкада тұрды машин. Пробегі? 350 мың. 350 мың жүрілген. Ол орташа. Видео регистраторлар салынған машинада. Жиналды ма мотор? Жоқ, мотор өзім. Өзінікі ма? Головка прокладка салынды дейді. Метан газы бар. Жүзлік метаны бар дейді. Қанша айттыңыз? 59 айттым. 59. 50-лерге бітіп қала ма? Сөйлесеміз. Сөйлесеміз, а? Түнде. Түнде. Келесеміз, догер. Көреміз оны. Догерім келесе береміз, а? Телефон номер? 94. 94-тен? 080. 080. 95. 95. 28. 28. Қайыр машина? Ел қалаң машина. Ел қалаң машина. Ал қызғылы болса, хабарласаңыз. 2009 Nexia 2-ден көреміз және. 1.5 сонстрамблер моторы. Краскасы. Сетілген. Полный ғой.
Полный боялды машин. Пробега. 445. 445 мотор. Неше рет жиналды? Бір жыл болды алғаны. Алғанса бір жыл болды ма? 4 баллон новый. 4 баллон новый. Салон жылылар жақсы. Орташай жағдайда. Қадағой? Қадағой сасы. Қадағой сасы. Шықырлып қарлы жоқ қо? Не ақтың ба? 4 қапының топсасын күтті. Істе жер өріп істейді мін еді. Шіріген жер бар екен күтті. Оны істелді дейді бірақ. Бақасын қанша айтып тұрмыз бұны? 65. Болатын қанша қалады енді? Келсеміз. Келсеміз. 55-лерге? Бейді. Сәл өсу керек па? Өту керек дейді. 55-тен өту керек дейді. Телефон нөмір? 99. 385. 0554. 0554. Догырға бола ма? Догыр болмайды. Қайыр машина? Шуман айдың машина. Ал қызыққан болса, қабарласамыз. 2014 Nexia 2-ден көреміз. 1.6 мотор. Метаны бар. Ланжерон? Ланжерон родной. Ланжерон родной. Өзінікі. Краска? Краска жаңа бір есікте бар. Бір есікте бар. Шіріклер істенген дейді. Пробег неше? 250. 250 мың пробег. Жиналды ма мотор? Мотор өзінікі. Мотор өзінікі. Çıkıl polisi var maşında. Farlar sarayıp tutu. Kaç ayda mısın bunu? 75. 75. Bolatın yeri ayda? Geleceğim. Geleceğim. Hayır maşına? Mangıttı. Mangıttı maşın. Telefon nömer? 97. 97. 349. 71 57. 71 57. Ал қызғанымызды қабарласамыз. 2008 Nexia 1-ден көреміз. Мотор 1.6. Донс мотор. 189 мың. Жиналды ма мотор? Иә. Жиналмады. Ланжерон. Мотор ашылған жоқ. Метан газы бар. Кондиционер бәрі істейді. Кондиционер істемейді ма? Істемейді ма? Болады. Сөйтуге болады, иә, бірақ. Петно краскілері бар дейді. Шіріктер өтіп басып жатқан екен, иә, енді. Ас таза екен, ә? Аслар тазалау екен. Мақасы? 55 айтаман. 55 айтаман. Бітетіні? Деплесеміз дейді, сөйлеземіз дейді мен. 55 миллион, 50-лерге ұтып қала ма? Әкет емес қойын. 55 дейді әне. Телефон нөмір? 97. 563. 1990. Алпыс қаламызды қабарласамыз. Баршаңызға ассаламу алейкум. Завинов компаниясынан мега конкурс. Енділікте Завинов Натюшин потолок компаниясына ұсындай бір-біріне сұлу потолокларды қорғызын, әмде конкурсымыз қатнашысына айланып, ұсындай билетлерге ие болын. Сауғалар апуайы емес, сіздердің тілде айтқанда қадабой. Толық мағлымат алу үшін төмендегі номерлерге хабарлассаңыз болады. Екі мың жеті Nexia 1-ден көреміз. 1.5 сон стромблер. Люкс кондиционер. Краска? Майда шүйде сар түскен жерлер. Майда шүйге сар түскен жерлер ма? Сарғайған жерлері. Мотор ашылмаған. Пропан деді, иә? Метан қойылмады ұлы ма? Аш жібер. Ланжерон бәрі сау.
Tık kızıp lan ya. Neşe dedin pırabek? 126 mı? 126 mı? Tane rakı rosatnama var. Bez. Bez zat var. Çıkıl polip var. Barlar salınlan. Hem bez zat salınıp duran egen. Kalonka ber var ya. Aş ver kanı artın. Ulan. Aş bana ya. Kaç ayıttı o neyim lan? Neşe? Neşe diyeceğim? 80? 80 milyon değil. Bitetin yeri kaç ya? Bitetin yeri. Söylesemiz bu. Söylesemiz değil. Telefonu merak. 99'dan. 292. 71, 77. Al sıskanımızı kabarlasamız. 2020, Nexia 3'ten görmemiz. Mekanika ya? Nexia 3 yılı 2020. Parabegi 87 000. Benzin, metan, 4-ci pakalene. Bakası 1,2 milyon. Kaytın var o ya? Kelsem deydim. Hayvaz bunlar var eken. Kraska Radnoy. Çok polisi var eken masında. Motor? Klapın açılmadı. Neşe yok kalad pisetin yer? 117'lerge. 99-413-02-95. Qayır maşına? Nüksin maşına avtokret çıkadı. Kız kalabısı. Basa aşık. Basa aşık maşına. Kız kalabısı kürübüsler.